mga pangenot na barata. Peace rally kan Iglesia ni Cristo sa Bicol, bigatindiranin nasa 20,000 na miyembro. Comelec checkpoint sa Bicol nagsikad na sa pagpuan kan election period. Babaeng high value individual arestado sa labi 400,000 pisong kandidat nin Shabu. 6 anyos na kisalbay nabutod sa salog. Mga parte kan lawas kan nawawarang parasira sa Tabaco City, nadukayan sa Catanduanes. Asin, wedding celebration kan sa Rompades sa Sorsogon, inibo sa tao kan baha. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Lunes, Enero 13 taong 2025 sa Detalyes. Peace rally kan Iglesia ni Cristo sa Legazpi City, inatindiranin labi 20,000 kaining miyembro na hali pa sa man iba-ibang runa kan Kabikolan. Matuldukan ang tensyon sa pagultanan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. asin ni Vice Presidente Sara Duterte, obheto subuot kan pagtripon. Sir Hercules Barbacena sa detalye. Sa tahaw kan makusog na pag-uuran ka sa bagong aga, tiripon ang ribo-ribong miyembro kan Iglesia ni Cristo sa Kabikolan sa Sawangan Park sa siyudad ni Legazpi para sa saindang pigkasang National Rally for Peace, ngunya na aldaw. May kanya-kanyang bit-bit na karatula ang mga partisipante kung sa'y nakasurat ang pangapoda ninda para sa mas nagkakasararo asin matuninong na nasyon. Ang District Minister kan INC Camarines Norte na si Dave Peralta nasa Legazpi na puon kasuudma. Piginguhan agad kaining makasabay sa pagtiripon sa ibong kan maraot na panahon, ulit asiring dakan sa iyang mga pag-iriba sa simbahan, sarok man siya sa pinaka nagmaawot na maging matuninong ang nasyon, asin matuldukan na ang mga iwal sa politika, urog na ang tensyon sa kampo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Vice President Sara Duterte. Po sa Iglesia ni Cristo, napakahalaga po na maipadama namin sa buong sambayanan na ang Iglesia ni Cristo po ay kaisa ng sambayan ng Pilipino sa paghahangad ng kapayapaan para sa ating bansa. Sigo naman kay Eric Saratan, ang District Minister kan INC sa Albay, bakong pagsurog sa kunari na kampo ang peace rally, kundi ini ang saindang pagsuporta kay Presidente Marcos na inot ng pigkontra ang impeachment ni VP Sara. Para lang ipakita, ipadama na ang hangarin nito ay para sa kapayapaan, pagkakaisa. Wala itong anumang layunin na siraan ang sinumang, hindi. Walang ganon. Hindi kami pro, hindi kami against sa mga tao na ang gusto ng organisasyong ito at ng kilusang ito na kinapapalooban ng maging ng ibang mga tao ay para sa pagkakaisa at kapayapaan. Basado sa record kan PNP, poko mas o menos 20,000 miyembro kan INC ang presente sa peace rally. Yung preparation natin, kaninang umaga, 4 o'clock AM, nag-dispatch na tayo ng tropa. Yung route and traffic management yung inayos natin. And sa ngayon, yung crowd nila is 20,200 as of this reporting. Yun ang estimate natin. And may mga designated parking areas tayo sa kanila na binigay. Pagkatapos ng tulay hanggang ngayon, doon sa dulo, Barangay Lamba and Camellia Homes, hanggang doon na yung parking natin. Nakatuwang man kan PNP sa pagmantener kan seguridad, asin sa pagmanehar kan bulos kan trapiko, ang personalized kan Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, barangay officials, Legazpi Public Safety Office, asin ang medical team hali sa man iba-ibang grupo o organisasyon. Mientras tanto, ginibo man ang rally sa Calabarzon, Central Luzon, Ilagan, Isabela, Puerto Princesa, Palawan, Cebu, Iloilo, Bacolod, Davao, Pagadian Zamboanga del Sur, Butuan, Agusan del Norte, asin sa Cagayan de Oro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Comelec checkpoint sa Bicol, uminarangkada naman kasuudmang alas 12 nin maagahon sa pagpuon kan election period para sa pirilian sa maabot na Mayo. Si Arielo Beyas sa detalye.
Pinara kan mga kabuuan kan Philippine National Police Bicol ang mga napaaging bihikulong ini sa luwas kan Campus Simeon Ola sa siyudad ng Legazpi alas 12 ni maagahon kasudma Enero 12. Parte ini kan COMELEC checkpoint na hudyat kan pagbubukas kan election period para sa May 2025 local and national elections. Alas 8 nin aga kan parehong aldaw kan magsikad man ang simultaneous national ceremonial kick-off na ginibo sa Barangay Rawis, Legazpi City na pinanginotan kan mga opisyal kan COMELEC asin man ibang law enforcement agencies. Sigun kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre P. Dizon, daipasindang na i-record na insidente na may kinaraman sa eleksyon sa primerong aldaw kan checkpoint. Yung concerted efforts po, yung palagi nating pinapromote yung communicating, collaborating, cooperating, and of course, control. Apwara sa COMELEC checkpoint, ipapautuban kan PNP ang Oplansita para mas maigot na mabantayan ang mga motorista. Yung sa PNP naman po, ma'am, aside from COMELEC checkpoint, we are going to conduct Oplansita. May mga random Oplansita po tayong ilalatan nang sa gayon yung hindi ma-pattern ng mga bad elements yung presence ng authorities. And at the same time, yun din ang nakikita natin na paraan para ma-entrap natin o mahuli natin itong mga nag-a-attempt na lumusot doon sa COMELEC checkpoint. Nangapodan man ang COMELEC sa publiko na makipagtabangan sa otoridad nga ni maging ligtas asin matarayong puan maabot na perilian. Simula kanina 12:01, January 12, hanggang June 11, 2025. So, we will be strictly implementing the gun ban prohibitions, the security details prohibitions, and at the same time, so government agencies, simulan na rin tayo sa prohibition, transfer detail ng mga empleyado. And sa mga TV ko naman po, pinapaalalahanan namin yung pag-distribute ng mga ayuda. Yes, we will monitor. We will monitor it at may nalabas po kami na rules and guidelines on how to distribute these things. So, yun na lang po. Yun ang paalala namin sa publiko, sa government agencies, including din po sa mga tumatakbong officials. Mientras tanto, sa lintong kan Republic Act No. 7166 o sa panahon kan election period, maigot na pinagbabawal ang pagbitbit ng balil as iba pang deadly weapon sa mga pampublikong lugar apwara na sana kung may permit hali sa COMELEC o kung miyembro kan PNP, Armed Forces of the Philippines as iba pang enforcement agencies. Madurar ang election period asin gun ban sulo sa Hunyo 11, 2025. Para sa mga baratang tatak Bicol, Aria Lobeya. Arestado ang sarong babaeng high-value individual sa pigkasar na bypass operation kan otoridad sa Pulangi, Albay. Labi 400,000 pisong kantidad nin shabu na samsaman sa suspect. Uyaliwat si Arielo Bea. Dain na nakapalagpas sa otoridad ang sarong babae na pigkukonsiderar bilang sarong high-value individual sa pigkasar na bypass operation kan pinagsararong puwersa kan Albay Police Provincial Office, Pulangi Municipal Police Station as in Philippine Drug Enforcement Agency Bicol sa Barangay Magurang, Pulangi, Albay alas 8:25 ning bagi kay ning Sabado, Enero 11. Pigbisto ang suspect na si Maria Cristina Salapate, 40 anyos, daing agom as in residente sa nasabing lugar. Nakumpiskar sa iya ang tulong pidaso ng silyadong plastic sachet na may laog ning pigtutubo ng shabu na may gabat na 60 gramo as in nagkakantidad din 442,000 pesos as in iba pang mga drug paraphernalia. So more or less, no, meron tayong nakuha sa kanya na 60 grams na nanginalaang siya nung time ng operation natin, nung ma-entrap siya. Sa presente nasa kustudiya na kan Pulangi MPS ang suspect na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngayon, nandito po siya sa ating ilan sa Pulangi Municipal Police Station. Then, nakasuhan na po natin siya, naipenda natin ng kaso, yung violation of RA 9165. Pigpapasalamat naman kan autoridad ang kooperasyon kan mga residente sa lugar na nagresulta sa makaskas na pagkakadakop sa suspect. Para sa mga baretang tatak Bicol, Aria Lobeya. 6 anyos na aking lalaki na nagkakawat nin buradol gadan kan madali na sa dike dangan anudon sa sarong salog sa Ginubatan, Albay. Si Angeline Dagta sa detalye.
Gada ng sarong 6 anyos na lalaki kan mabutod sa salog sakop kan Ginubatan Albay alas 5:30 nin hapon kaining Biyernes, Enero 10. Pigbisto ang biktima na residente kan Purok 5, Barangay San Francisco, parehong Banwaan. Susog sa investigasyon, nagpalayog nin buradol ang biktima sa luwas kan sa indang harong, alagad nadali nas ini sa dike hasta sa maulog sa salog sundo sa ini anudon. Sabi po nung nag-rescue, yung bata na po ay may gas-gas po sa may tuhod. Baka nadulas po doon ng bata doon kasi po nga po naulan, madulas yung dike, nadulas siya doon at tuloy-tuloy siya sa ilog. Yung ilog po, ilang araw na po tayong naulan, kaya po ang ilog po ay malakas po ang agos ng tubig sa ilog. Kaya, hindi man po marunong maglangoy yung bata, inanog siya ng tubig, from Purok 5, Barangay San Francisco, and then dito po siya natagpuan sa may Purok 1 na po ng same barangay. Sa impormasyon, nagkapirang minor de edad ang nakahiling sa biktima na nagpapataw-pataw sa salog sakop kan Purok 1, parehong barangay. Duwang concerned citizen man na napaagi sa lugar ang pigbalong i-revive ang biktima, alagad pigdeklarang dead on arrival sa ospital. Kasi nga na po yung tropa ko din na nag-responde, i-CPR ulit nila, pagdating ng rescue ng personnel ng emergency, yung EMS, i-force din po, i-CPR din, wala na po. Sinagla po ni Dr. Kenneth James Miguel na patay na po yung bata. Katakod kay niliwat na nagpagirumdoman Ginubatan MPS sa mga magurang na maigot na bantayanan sa indang mga minor de edad pang-aki nga ni maiwasan ang siring na trahedya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Bagong mundag na umboy iwinalat sa sarong tindahan sa Camarines Sur. Asin 8 anyos na may helang na leukemia, may pangapodan. Yan ang sinibapang bareta sa pagbabalikan ng Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro.
padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahay na aldaw sa Indogabos. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Sarong bagong mundag na umboy ang basan nga sa nang winalat sa luwas kan sarong tindahan sa Kanakman, Camarines Sur. Pagsusog sa magurang kaini nagpapadagos. Si Regine Bues sa detalye. Sarong bagong mundag na babayeng umboy ang basang nasa ng pigwalat sa luwas kan sarong tindahan sa San Vicente, Kanaaman, Camarines Sur, alas 9 nin aga kanakaaging Sabado, Enero 11. Sigun kay Police Captain Bernie Ondisimo, ang hepe kan Kanaaman Municipal Police Station, na diskubre ang umboy kan residenteng si Charlie Mindano, na tulos mo na nag-turnover kan umboy sa indang hipatura kaiba si punong barangay Angelito Moises. Dugang pa kan hepe, healthy baby mananumboy asin da imo ninda nahilingan nin lugod sa lawas. Posible man da ang tulong oras pa man sa naining namundag kan iwalat sa lugar. Tulos man ninda ining pigdara sa Municipal Health Office Birthing Clinic para sa medical na atensyon. May namumundo, may naugma sa parte katong mga mayo pang-aki kasi gusto din daw mag-adapt. Pero ang ano po dyan is safe so aki, healthy ang aki, na safe ka. Padagos pa ang pagigibong investigasyon kan hepatura nga ni masusugan magurang kan umboy na posibleng maatubang man sa magkakanigong kaso. Sa muya po na nasa law enforcement. So kung isa man po dyan itong mga particular po itong mga estudyante na teenage pregnancy, sana dahil ka mo mag-abot sa araw kaya nina-desisyon na after pangati iwawalat ang umboy kung sa na. So may mga man po kita, may mga agency na po possible magtabang, yaon ng family. So maging open sa family. Mientras tanto, nakatalaan na idara sa National Authority for Child Care ang nasabing umboy. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bues. Mga parte kan lawas kan sarong parasira na nawawara sa Tabaco City nadukayan sa Catanduanes. Search and rescue operation sa iba pang pag-iriba kaini nagpapadagusman. Si Angeline Dagta sa detalye. Naagnas na kan madukayan kasubagong aga sa Palumbanes Island, Karamuran, Catanduanes. Ang ibang parte kan lawas kan saro sa anom na parasira na nawawara gikan sa Tabaco City. Pigbisto ini na si Santino Bordeos Buban, 18 anyos kan Barangay Pawa. Sigun sa tagapagtaram kan Tabaco CDRRMO na si Jelmo Lato, madaling nabistuhan ang bangkay huli sa tatukan biktima. Tulos kaya day ining pinagkumpirmar kan tattoo artist na pinsan kaini. Confirm na po si Santino Bordeos Buban, saro sa mga nawawara. Ang nag-confirm ay yung tattoo artist in the person of Godofredo Berquillo, 22 anyos, Kampawa, Tabaco City, pinsan ni Santino. I-tattoo artist, pinsan ni Santino, siya nagtattoo kay Santino last year, January last year. Magigirumduman Enero 1 kan maglawod ang biktima kaiba ang 5 pang kapamilya hale sa syudad ng Tabaco pasiring sa Catanduanes. Alagad daina nakabalik pa sa saindang residensya. Kabali sa mga nawawarang parasira ang pinsan kaini na sinda Rafael Indanan asin Mechor Bordeos. Asinan mag-arama na sinda Alvino Naldo, Andy Naldo asin Angelo Naldo. Santino mismo ang lawas na ito. So, ongoing ang coordination sa Catanduanes po. Sa presente, padagos pa ang piggigibong search and rescue operation sa mga biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Angeline Dagta. Sarong 8 anyos na aking babayi hali sa Pilar, Sorsogon ang nakikipaglaban ngunyan sa helang na leukemia. Kasabay kan sa iyang pakikipaglaban ang pangapudan man kaini sa publiko na matabangan siya sa pagpapabulong. Circulus Barbacena sa detalye. Sana po, Papa Jesus, pagalingin niyo na ako. Iyan, ang paurutrong pigpapangadyi kan 8 anyos sa Silaira Mestiola na sa amay na edad nakikipaglaban sa helang na acute lymphoblastic leukemia. 10 bulan na ang nakaagi kan tamaan siya kanasabing helang. Sa ibong kaini, dai mahilingan si Lyra nin kamundoan. Positibo siya na mararahay siya sa saiyang kamatean.
Istorya kan ina ni Lyra na si Romalyn. Marso kan nakalihis na taon kan maguli-hali sa eskwelahan si Lyra, nanluluya asin haros daina makalakaw. Gikan sa Donsol District Hospital, ipigbalyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC si Lyra asin dumana na diskubri ang sa iyang kamatean. Hihirapan na po yung anak ko. Hindi po namin alam kung saan namin siya dadalhin. Hanggang sa nakaabot po kami ng... Nag-try po kaming magpa-albularyo. Nakapito po kaming albularyo para lang po malaman kung bakit nagkaganon siya. Kung sakit lang ng tuhod talaga, sir. Ang umpisa kung ano niya sakit. Sa paglalabada, paghahabal-habal asin kun minsan pagdakop ning kasag, pigkuko akan mag-agom na Romalyn asin Ryan ang gasto sa pagpapabulong kay Lyra. 2 beses kada bulan nang pigdadara sa BRHMC si Lyra para ipasairarom sa chemotherapy asin bone marrow treatment. Aminado ang mag-agom na labi kasakit ang sa indang pig-aagihan. Alagad para masugpunan ang buhay ni Lyra, gigibuhon aninda ang gabos nindang makakaya. Lyra, si Papa, kahit ulan init, dinadaan ni Papa sa paghabalabal. Laban ka lang kasi kung ano yung init tsaka ulan na dinasa ni Papa, dadanasin mo yung pagpalakas araw-araw. Kasi si Papa hindi nagsasawa sa'yo. Lahat ng gusto mo binibigay, kahit mahirap gagawin ni Papa. Nak, I love you so much. Nak, mahal naman ka namin ni Mama mo. Nak, huwag kang susuko. Andito lang kami ni Papa. Mahal na mahal ka namin. Laban lang tayo, Nak. Ang sakripisyo kan mag-agom, bako unang luwas sa kaaraman ni Lyra, kaya ang paglaban kan sa iyang mga magurang, ngani siya mabuhay. An sa iyang mga inspirasyon, ngani lumaban sa iyang kamatean. Sana po matulungan niyo po ako sa pagbili ng mga gamot ko at sana po mapanood niyo po ito. Sa mga gustong magpaabot ng tabang pinansyal, pwede ka magpadara sa GCash number na mahihiling sa saindang screen o kaya magbisita sa saindang residensya sa Purok 2 Barangay San Antonio, Sapa, Pilar, Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Wedding celebration kan sarong padi sa Sorsogon ginibo sa tahaw kan lagpas tuhod bahang epekto kan shearline nagkapirang netizen napabilib. Si Danica Garcia sa detalye. Sa ibong kan lampas tuhod na baha, tuloy man giraray ang wedding celebration kan sarong padis hali sa Sorsogon. Sa videong ini, baliwala sa bagong kasal na sinda Jocelyn na sin Mark Anthony Romualdo kan barangay Kabiguan ang baha sa indang wedding reception. Game na game man, maginan sa indang mga abay asin iba pang bisita sa pagkakan maski na ngani baha-baha na ang lugar. Mauran pa lang po that time kang morning tapos pagpaduman mi sa simbahan okay pa naman tas pag uli mi bandang 10, di na kami nakaagi-digdig, so nag-anap kami ibang way para makapauli po kami. Problema kung paano kami maka-ibong diday. Nagkabot na kami dyan sa Banban, tapos nagbalik kami pa Tondo, tamay libutan dito. Balik naman kami. Sigun sa uploader na si Anneli na saro sa mga bisita sa kasal, dahil niya hunaon na ma-viralan sa iyang video. Naisipan niya man sa nadaan ining videohan, darakan kaugmahan. Para sa akin, parang naugmaan ako para sa sainda na naging arig sa ato. So ano po lang na gusto ko man masaksihan kung so ano sainda pagkasal. Kaya didi kami. Pero hindi ko akalain na dahil sa video ko na ito magbabiral po. Taong 2022 kan mag-usbong ang pagminootan kan newlyweds. Taong 2024 kan mag-propose si Mark Anthony. Asin ngun niya na taon kan sindaan ikasal. Nadawa na nga ni binaha, apaw-apaw man giraray ang pagminootan. Thank you ta, maski ano man so nangyari, tuloy man gilin so event, so kasal. Tapos ning magpun sa pon, kay ba niya ako hanggang dulo na. Salamat man sa imo ta, maski araram na sa tubig, nagpilit pa kitang mag-ibang, makauli sa nakita dade. Ang eksperyensyang ini, nung kanang gada ama lilingawan kan mag-agum na Jocelyn asin Mark Anthony na sa indaman daang ihihiras sa saindang magiging aki. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!